Hello guys and welcome back once again. Tuni teng le thusim vetnom umtah le thilsoh kidang tah khat ana seikhom u hite. Athusim hung kipat chun pasal kum 32 pasal mi khat ahung kivetsah in ahi. Hichea pasal pa min hi Trump akitin ahi. Trump hi kum 32 ahitah vangin aloinu hi kum 15 bep ahin ahi. Aloinu hin kum 15 bep ahi a, chule iticha anei thei jeng ahidem ti hi mipi lungjin a le hetnom tah khat jong hiding ahi kit e. Athusim hung kipat chun nupi khat in kisalel tah in insung athen in ahi. Hichea nupi nu chun insung athen a kisalel tah a aum jing laijin pasal khat ahung vahlut in hichepa min chu Trump akitin ahi. Trump in jong kisalel tah a avale jing le athilbol ho alolhin theilou dan thu agel in alungjing lheh jenge. Phat chomkhat jouvin asin ahung kikhel kit e. Nupi khat lou java aumin, lou java natong kisalel tah a aum jing laijin pasal khat kino tah in ahung lhai phei je. Hichea pasal pa chun nupi nu jah a nei kithopin nei huhdoh teijin tin jong asei je. Nupi nu in alo ji ahet lou phat in anihpal chu pasal pa chu akhukhum in ahi. Hichea pasal pa akhukhum phat chomkhat jouvin agal langa konin police officer mi phabep ahung lhai jouvin, hiche langa hi pasal mi khat kicha tah a hung lhai phei jeng namu lou ham tin nupi nu chu thudoh anei jouve. Nupi nu in, hiche lang hin ahung lhai phei jin kei eimu phat in agal lang in ajam tai tin jong asei jin. Police officer teni chun kino tah in adel phei lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin nupi nu chu ahung dingdoh in pasal pa chu ahung thoudoh e. Pasal pa chun nupi nu jah a nei huhdoh jeh in kakipah e tin jong asei kit e. Pasal pa toh numei nu lungmong tah a um lhon phat chomkhat jouvin nupi nu in, in lang kache ding ahitai, hoiya kon hung kipat nahi ham tin jong akihou lhon e. Ahin pasal pa chun numei nu jah a asei kit in, kanatoh nau muna kona police officer, kanatoh nauva officer pa lunggel phatlou jeh a kei kanatohna kona eihin deldoh u ahitai tin numei nu koma asei jin, numei nu chutoh ahung kiloidoh ve lhon e. Nikho phabep jouvin numei nu chutoh ahung kichengdoh lhon in, numei nu hi naovop kikopmo tah in aum tan ahi. Nikho phabep jouvin police officer mi phabep ahung kijot kit uvin, hichea mi pasal ahung jampa chu ahung hol kit tauve. Hichea pasal ahung jampa min chu Marvin akitin ahi. Marvin jong kicha tah in ajamin, chule police officer hon ahin del phah jeng diu ahi phat in, aumna vel uva twipi sunga akichomlut tan ahi. Police officer hon kicha tah a avet jing vang uvin, hiche mipa hi thi tei tante tin amahon jong adalha tauve. Nikho phabep jouvin Marvin jong ahung kiledoh kit in, US Embassy muna dingin akichonlut tan ahi. Nikho phabep jouvin nupi nu in Marvin chu la amu tapon, nupi nu in lungnommo tah le lungthom hao tah in hinkho amang jing tan ahi. Ahin nupi nu in pasal beiya cha anei ding chu agelin lungnommo tah in phat le nikho amang jing tan ahi. Ahin nikho phabep ache jouvin nupi nu in cha melhoi tah pasal khat ahin nei tai. Hichea pasal pa min chu Trump asah tan ahi. Trump chu aloi agol ho lah a ahung lhat le jing phat in, ahin aloi dang hon anoise lheh jeng uvin ahi. Ahin Trump jong anu toh akiloi lhon in, Trump in aloi phapen a anei chu koima dang hilouvin anu jeng seh bou ahitan ahi. Trump jong hitia chu aloi ho lah a alhat jing vangin, Trump hin athilbolna lang jouse a lolhinna kiti amu kha mong poi. Trump in anu jah a, kaloi kagol hon nang nanu napa aumpoi tin jong eisei jiuve tin jong asei kit in ahi. Nikhat hi Trump jong anu toh avahdoh lhon in bar muna chule thildang magician ho thilbol chu ave in, chule athilbol ho lah a adei pen khat chu ogit sangtah a, mi lah a pen a chule thil git dan ho nasatah a boldoh ding ti hi ama tohgon nasatah lah a khat in apang jouvin ahi. Trump in alunggel dan ho chu anu koma aseijin, anu in, hitobang thil chu eima voice ho a kona hi nasatah a vibration kipeh thei ahipoi tin jong anu komin aseipeh kit e. Trump jong kichatah le lungjing tah in hiche thu chu agelin, ipi bol leng katohgon hi alolhing thei dem tin akisalel jing tan ahi. Jingkah nilhah phat ho dunga anu toh a an neh lhon na phat le nikho akitoh thei tapon, alunggel lhon jong akitoh thei mong tapoi. Trump jong chapang cha ahi jing vangin, anu in neh le don midang ho koma genthei tah a na atoh a, akisah lel jing dan thu chu ave in, ahin phat le nikho ache jing toh kilhon in, Trump in jong anu jah a, He nu, midang ho, apa te, anu te, akim kei jouvin, kei kanu le kapa hoiya um hitam, tin jong anu jah a thudoh anei je. Trump in asei kit in, Boi, kei nanu kahin, napa hi mun danga nidang phat lai ho dung chun, gal in nasatah in eihun umkim ve louvin, hiche jeh a chu ahinkho bei ahitai, tin thuchen chu aseipeh poi. Ajeh khat chu anu hin jong apa, aloipa umna mun chu chentah a ahet thei lou chu ahitai. Ahin, alangkhat a phat le nikho ana che jing tan, Trump in jong akum le nikho, phat le nikho ache jing vangin, aman jong chapang cha a mitvet dinga akilah vangin, akum le alha ana chal jing tan, ji nei ding phat agel tan ahi. Anu koma asei kit in, He nu, katahsa la akhang pon, hijongle ji nei ding kahitai. Ahin kakilungsetpi le kakingaipi numei melhoi tah khat aume. Ahi, hiche thu hi nang koma sei hih leng, khonung tengle itobang mi ahi na keiman kahet chen lou jeh in, khonung le keima chunga boina hung lhung kha jeng ding ham ti hi kakichatna pen ahi, tin jong anu koma asei je. Anun jong alunggel ho chu chapang cha ahi vangin hoitah in ngailhahpeh tan ahi. Anu in, Tua nathusei chu koi mong hi bep ding ham, tin jong adong kit tai. Alangkhat a Trump in jong aseipeh kit in anu jah a, He nu, tua kasei pen chu Jessie kiti nungah melhoi tah khat aume, i umna vel uva, tin jong anu koma asei je. Anu in jong, Hitia melhoi tah nasei ahi mong le chun anunchan akhanchan dan ho phatechan vetlhahna nei jin lang, achuti loule nang jong genthei tah a hinkho naman ding, kei jong genthei tah a hinkho kahin mandoh na ding phat le nikho hung lhung khante, tin jong asei je. Alangkhat a Trump jong akigel lhan. Alangkhat a amaho umna vel a Second World War ti ho kichai jou vel ahi jeh chun agamsung uva sepai kilhenna nasatah in ahung um tai. Hiche lai dinmun chun Trump jong kipah le thanom tah in sepai ho kivetna mun a dingin ache in, hitichun pangphat umtah in Trump jong asepai kivetna mun a kon in officer lentah khat ahung hidoh tai. Trump jong kipah le thanom tah in aloi agol atohkhompi ho chutoh akimuto uvin, anatohnauva vetlhah dingin ama chu atahsapoh neopen ahi kit tai. Alangkhat a atahsapoh aneo toh kilhon in alunggel akichem lheh jeng, alunggel akichepna bana alhoh ho vet dinga vethoi tah a aum jeh chun mopohna nasatah in General Secretary in apansah tauvin ahi. Alhoh kichepna bana ama in ji le cha ahin nei tan, ahin anu in, Boi, nang hi hiche lai hin in a um det det tan, ajeh khat chu tua nang chapa chang khat seh a kanei ahin, meithai kahina bana nangin neidalhah kit a chule thina hin toh le chun keima kachang seh a ipi kati a ipi kakineppi kakisonpi ding hitam, tin jong anun achapa jah a aseijin ahi. Trump jong anu in aseina bang chun in muna pansa den dingin akigong tai. Ahin alangkhat a vangset umtah in Trump jong asepai panna langa dinga konin calling letter ahung jing tai. Trump jong aloinu toh kilhalel tah in hinkho phat le nikho ana mang jing tan ahi. Trump jong hitobang ma chun nikhat hi avahdoh kit in, avahdoh in ahile, apa kitha dan ho thu chu mipin ahin seipeh tai. US Embassy a kona apa hi inlang ahung kinungle louna phat le nikho asot tah jeh chun Trump in jong apa thi ding hi tahsanna nasatah in anei tan ahi. Trump jong hitia chu anu toh ahinkho aman jing vangin, nikhat beh hi kapa long kimu hen lang, ahilou tahle alhan beh kimu thei le tin jong alunggel nasatah in agel tan ahi. Trump in asei kit in anu jah a, tua kapa long kivuina hi hoilai pen hiding ham ti hi holdoh angaije tin aseijin ahi. Ahin phat sotpi ache tah vangin Trump in apa long amu jou lou tah jeh in lunggel nommo tah in aum tan ahi. Trump in anu jah a, kapa long kaholdoh tei ding ahi, nikhat phat khat tengle ama hetjingna cemetery lhansong katundoh tei ding ahi, tin jong anu koma aseije. Anu in, hiche chu nabol sangin nangma nachate hinkho joh phaten sem tan, tin jong aseipeh e. Nachate hinkho phaten nasem tup ma ahile, tunin mi noise hijong leu hen, nikhat phat khat tengle nang le kei dinga ihinkho ahiloule ikhanggui choisanga um thei ding ahi, tin jong asei kit e. Ngailutna neitah a hiche video hin ve a, ute naote, nute pate ho jouse nahiuvin, nabonchau chung cheh a kipa thu kahin seijin ahi. Tunia thusim hin seinau bana het dinga phatah tah le thil poimo tah ho update ihin bol jing dingu ahijeh in, hiche ho ina mu jing theina diuvin, ute naote, nute pate ho jouse nahiuvin, ngailutna neitah in subscribe jong neina bolpeh diuvin kahin temkit uvin ahi. Thu poimo tah le het dinga phatah poimo ho ahin upload jing dingu ahijeh in, thusim thah thah le het dinga phatah ho ahin upload kit kah uva dingin, ute naote, nute pate ho jouse, naumna cheh uvin nadamsel tauvin. Bye bye.